Цӕгат Ирыстоны федералон антимонополон службӕ ркасти 2018 азы закъонад ӕххӕстгонд куыд цыди, уыцы хатдзӕгтӕм. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕркастысты бирӕ хъӕстытӕм. Пресс-конференцийы радзырдтой алы курдиӕтты тыххӕй. Сӕрмагондӕй сӕ сӕ цӕст ӕрдардтой хицаудзинады уӕнгты куыстмӕ. Ацы аз рабӕрӕг кодтой 32 цауы, базарады закъон кӕм фехӕлдтой, ахӕмтӕ. Фӕнысан ма кодтой рекламӕ ӕмӕ ӕлхӕнынады хайады закъон раст кӕй хъӕуы ӕххӕст кӕнын, уый. Ацы аз ӕркастысты 18 ахӕм курдиатмӕ. Кӕцыдӕртыл дзы байгом кодтой протоколтӕ административон барадхӕлды фӕдыл. Басгӕрстытӕ дарддӕр араздзысты, уымӕн ӕмӕ антимонополон службӕйы сӕйраг хӕс у республикӕйы раст ӕмӕ къӕпхӕнгай рӕзтыл кусын. Выявлено 19 нарушений законодательства о контрактной системе в сфере закупок. Следует сказать, что общая сумма закупок, которые проверены в рамках рассмотрения жалоб, составила порядка 250 миллионов рублей. Это еще за неполный период первого квартала.